ХӀа. Даьра ма хоза. А я, иштта кавал визе да. Наоборот, каш доахача яхьа дукха я из. Кашмашка яхьа мега алвал. Вот кашмашка яхьа мега. Тхьовра аьлар вай. Даа хӀама ма даа, аьнна, пайхамарагара къамаьл хила деза вайна, цхьа моттиг белгалйоахаш деза. Фанех деш метташка даа хӀама ма даалаш аьнна. ТӀаккха Къуръан аят хинна, пайхамара хьадис хинна, цу аятах, хьадисах Ӏаламнаха хьадаьккха маӀан долаш цхьа бух хинна, е асхьабий барт тайна, е Ӏаламнаьха барт тайна ижмаӀ хинна, цу тайпара цхьа бух болаш Ӏаламнаха тӀехьа хьа моттиг ца хиларе, бух боацаш къамаьл хилар из. Цудухьа кашамашка дӀачудаьккха даа хӀама, кашамашка Ӏохайна даа хӀама даа мегаш хиларе, кашамашка хьатӀаяьнна яа хӀама мегаш хилар уммата барт тайнаб. Кашамашта борза юхе Ӏохайна яа хӀама яар хьанал да. МоллагӀа каш из дале. Борза юхе Ӏохайна яа хӀама юаш вагӀар хьанал да. Каш цхьан сага зерате даха каша, Даьла духьа сагӀа даккха кхолл сай, цу метташка цо яа хӀама Ӏооттае, из яа хӀама яа мег. Кашамашка хьатӀаяьнна йолаш бола гаьна тӀа сом баар хьанал да. Но мала каждый саго баккха мегаргбий из, мегаргбац дер. Хьарам ба хьона кашамашка сом баккхар, малагӀа кашамаш? Цхьан наьха кашамаш из дале, из дӀайийгӀача сага пурам доацаш мегаргдац. Юрта общий кашамаш дале, значит, имамо пурам денна дале мегаргда. А дӀахо дадаш из кашамаш дар, цу кашамашка хьатӀаяьнна дар аьнна новкъа дац. Даа хьанал да из. Кашамашка хьаяьккха боаца хьайбаш дала хьанал да. Цхьацца долаш дола къамаьл дий вай цига деш дола? Ӏацечо Юсупа ду из. Аз ваха хаьттад цунга, ну, устаз цӀерах лар йоацаш къамаьл да, иштта аьнна дац аз, аьлар цо. Кхы а дукха нах ду, кашамаш дӀачуяьккха яа хӀама яар хьарам да аьннад устазо. Ши талса ӀотӀадиллача укхазахьара дар хьарам дар, цигахьара дар хургда хьарам аьннад устазо, яхар. Аьнна дац, из хьарам дац. Но амма бакъда кхо хӀама деш хургвац ший мурид аьннад йоах яхача метте юкъе чу доагӀа кашамаш даа хӀама дуаш хургвац аьннад йоах яхаш. Из кхы хаьдда дац аьннад йоах яхаш. МаӀан фуд? Кашамашка дӀавахача сага лораеш йола абал, кашамаш дерригаш къамаьл деш хургвац йоах. Цудухьа дакъийца хьо дӀаводаш хана оаз айяр карахӀат да йоах Ӏаламнаха. Къуръан дешаш Даьла хьоахавеш тӀаккха меттад. ХӀана? Дера валарах уйла хетта, дог делхаш ваха везаш ва хьо, цу моча метташка хьона зикар ӀотӀадиллачул тӀехьагӀа харцахьа хул. Цудухьа каждый вар уйла хетта хила везаш ва, яа хӀама яа-м хьо, валлахӀи, уйла дӀатӀаваргьяц хьа. Иштта хила веза хьо, хьай мурд хуле яхар деза хьажа къамаьл дийна дале нагахьа санна. Хьажа мурд мишта хила веза хьо, кашамашка дӀачуваьлча даа хӀама дицлуш, дуне дицлуш. Иштта хила веза мурд. Ну, кашамашка даа хӀама даа йиш я, йиш я дер. Йоах хьога хьажа цо, ма даа яхар дац, хьарам да, хьанал да яхар дац. ТӀаккха из хьал вайгахьа дац. Дакъийца дӀадолхача хана ШафиӀий мазхӀаба керттера жоп, начала жоп, карахӀат да Даьла хьоахавар аьнна да. Ну, 300 шу, 400 шу хьалха денз царна чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат да аьнна жоп хьаоттадаьд. ХӀана? Дунен къамаьлашка нах баьннаб, дунен къамаьлах нах совцабе хетаб, шиӀар хьегар-кх укхунна, имам Бужайбичо белгалдаьд. Имам Бужайбичо белгалдаьд. Цудухьа да вай чӀоагӀа Даьла хьоахавар. Дунен къамаьл дайта доацаш. ХӀана? Вож хӀама тӀара вай хьадаьнна да. Но амма да, дегамаш дӀа а хетта, хьо водар дезагӀа дола хьал да, цига велхар дезагӀа дола хьал да. Цудухьа кашамашка дӀачудаьккха даа хӀама даар хьанал да, кашамашка даа хӀама даа мег. Каш даккха баха болаш болча наха тӀехьа яа хӀама, уж болча метташка хьадена шоаш багӀача Ӏохайша цу борза юхе цар даар хьанал да. ТӀаккха кашамашка хьабоахкача наха тӀехьа яйта конфет хӀама дӀаекъар хьачакх мег. Кашамашка дунен къамаьл дар хьарам дац, кашамашка яа хӀама яар хьарам дац. Маьждиге дунен къамаьл дар хьарам дац, цхьан моттиге мара. ПӀаьраска дийнахьа хутбат дешача хана дунен къамаьл дар хьарам, из дукхагӀа болча Ӏаламнаха яхача дегӀаш да, массане яхача дегӀаш дац. Вот уж оагӀонаш, уж Ӏаламнаха мара ховргдоацаш дола жопаш да, дӀа кашамашка даа хӀама даа мегац шоана аларо дий, цхьан саго. Хьарам да йоах яхаш дола жоп кхетар да из тӀехьа боагӀаш просто. Ӏаламнаьха къамаьл дац, овлияй къамаьл дац. Из наьха дӀахьош долаш, фу дергда вай яхаш долча метташка, даа хӀама дуй кашамашка, дуа дац яхаш цар даьса хӀама мара дац. Цудухьа бусалба дина жоп кашамашка даа хӀама даар хьанал да. Из цхьа дукха гӀерташ даьнна хаттар да из вайцига, хьукмаш деш, боккъонца вай хьаяхьаш йола тӀарикъата часть мотташ дуккхача наха яц тӀа. Вай устазо Илисха-Хьажа хьажо Ӏаламнахага дӀа а хаьтте, мара ма делаш из аьнна, вай латташ дола хаттарашта юкъе хаттар да из вай. Цу Ӏаламнаха фу йоах хьажа везаш ва хьо цу хаттара. ДӀахо цхьаькха сага юкъе чуотта моттиг яц цунга, юкъе чуотта бух бац. Цхьаькхаш баьннаб тахан говза къамаьл деш, е вай болх-м Ӏаламнаха кхетабе болх бац. Цар фуннагӀа дувце, вай болх дӀабахьа беза вай яхар, из зиндикъ ва. Зиндикъ вий. Из ва из. Фасикъ сагал мугӀа вола саг, эггара мугӀа вола хьо аьларий вай? Ваххабистах зиндикъ ва аьларий вай? Из мара ва хьо. ХӀана аьлча ӀодоагӀаш дола хий дий пайхамара суннат. Укх оагӀорахьа дехьа хьо ваьннав, дехьа оагӀорахьа дехьа из ваьннав, какая разница? Джунайдул Багдади яхаш, саййиду ТӀаифа оал-кх вай цох. ТӀарикъатах мел волча тӀарикъата тхьамада оал цох. Асхьабаша кхебаьчарна кхебаь ва из. Цо даь къамаьл да. Цо йоах, ер оаха хьабахьаш бола тӀарикъат Къуръанаца, суннатаца чӀоагӀбаь ба, цу чура арабаьнна цхьа гӀа баьккха бац оаха. Из хьажа иштта. Цхьаькха метте йоах цо: «من تشرع ولم يتحقق فقد تفسق، ومن تحقق ولم يتشرع فقد تزندق». ШариӀата чу ваьнна, тӀарикъата чу ца ваьннар вий, фасикъ ва шоана. Но амма бакъда шариӀата чу ца воаллаш, тӀарикъата чу ваьннар вий, зиндикъ ва шоана. Укхул бӀеха ва из. Фу яхар да шариӀат яхар, фу яхар да? Даьлеи пайхамаро де яхаш йола Ӏамал малагӀа я хьаалар, тӀарикъат фуд, из на практике дӀаяхьар. На практике хьо дӀахьош веце, фасикъ ва хьо. Но амма бакъда цу шариӀата чу йоацаш кхы-кхы оагӀорахьа на практике дӀахьош йола Ӏамал шарӀа чу я, цудухьа зиндикъ ва хьо. Цудухьа шариӀато яхаш долаш дола хӀама на практике хьатӀаийца Ӏамал хьайрал оал из тӀарикъат. Цудухьа пайхамаро аьннад из, Жабраил малайко хаьттача хана: «ما الإحسان؟» Фу яхар да из тӀарикъат аьлча: «أن تعبد ربك كأنك تراه». АллахӀ бӀаргагуш хилча Ӏайха дергдолча тайпара Ӏибадат дар да-кх. Цу хана Ӏайха дергдолча тайпара ламаз дари, иштта марха кхабари, иштта Даьла хьоахавари, иштта хьарам хӀамах лоравалари, иштта бусалба нахаца хилари, иштта цун амар-нахьи лорадари, из да-кх тӀарикъат, йоах пайхамаро. Цудухьа шарӀаца хила еза из Ӏамал. ШарӀа чура араваьнна цхьа дош цхьан Даьла вели хьийха дац. Цудухьа Ӏаламнаха ма хетта яхар вий, аз яхар де яхар ва из. Из тӀехьарча заман чухь пайхамара хургья аьнна йийца белгало я, Дала Ӏилма дӀадоаккхаргда тӀехьарча заман чухь. Укхаза деш кемашкара доаккхаргдац шоана Ӏилма хьал, аьннад пайхамаро, амма бакъда Ӏаламнах дӀабахарца доаккхаргда. Ӏаламнах дӀабаьлча дешаш бола нах керте оттаргба, шоашта лургба уж нах, тилбергба цар. Эггара мугӀа долаш дола уммат да из, къематди цар оттадеш хьа. Дала лургда. Цудухьа Ӏаламнахага ца хоатташ кхыча тайпара никъ бахьа воаллаш вар вий, пайхамаро зиндикъ аьнна лаьрхӀа нахашта юкъера Мусар ва. Из цхьан Даьла вели хьийха никъ бац шоана. Цу наькъа цхьаккха саг Ӏехабар езаш. Дала товфикъ лолда.